Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu FM Nasionál. Molok atu hahú epizódiu ba dala ida-ne'e, hakarak hato'o katak epizódiu ida-ne'e halo iha Gruta Nossa Senhora de Fátima, Bidau Massaur. Aproveita mós atu hato'o kedas boas festas Natál ba família sira hotu. Epizódiu dala ida-ne'e ita aprezenta kona-ba Sagrada Família, Jesus, José ho Na'in Feto. Evanjellu ita foti hosi Evanjellu São Mateus, kapítulu 2, versíkulu 12 to'o 15, kontinua ho versíkulu 19 to'o 23. Ita bá lee hamutuk, hafoin halo reflesaun hanesan baibain. Wainhira magu sira fila tiha, na'in anju ida iha mehi mosu tiha ba José hodi dehan ba nia: Ó hamriik bá hodi lori labarik-oan ho nia inan halai tiha ba Ejitu, hodi hela iha ne'ebá, to'o loron ne'ebé ha'u fó-hatene fali ba ó, basá Herodes buka labarik-oan atu oho tiha. José hamriik tiha kedas iha kalan, lori labarik-oan ho nia inan, hodi halai tiha kedas ba Ejitu, hodi hela iha ne'ebá to'o Herodes nia mate. Nune'e halo tuir loloos tiha duni buat ne'ebé Na'i fó-hatene nanis hosi profeta ne'ebé dehan: Hosi Ejitu ha'u bolu ha'u-nia oan. Wainhira Herodes mate tiha, iha mehi ida, Na'i nia anju ida mosu ba José iha Ejitu, hodi dehan ba nia: Ó hamriik bá, lori labarik-oan ho nia inan ba rai Israel nian. Basá sira ne'ebé buka labarik-oan nia mate, sira mate tiha ona. José hamriik kedas, lori labarik-oan ho nia inan, hodi fila fali ba rai Israel nian. Maibé, rona katak Arkelau ukun iha Judeia, iha nia aman Herodes nia fatin, nia ta'uk atu bá ne'ebá. Tan fó-hatene iha mehi ida, José la'o ba rai Galileia, no iha ne'ebá hela tiha iha sidade ida naran Nazaré, atu halo tuir loloos buat ne'ebé hato'o nanis hosi profeta sira: Nia sei hanaran Nazarenu. Maluk telespetadores no rona-na'in Rádiu Nasionál no GMN TV. Ita tinan-tinan selebra Festa Sagrada Família. Festa Sagrada Família ne'e tuir kedas domingu depois de ita selebra festa boot Natál. Festa Sagrada Família fó-hanoin mai ita kona-ba família simples oan ida iha Nazaré, maibé família ida-ne'e ikus mai sai família ezemplár ba família iha mundu tomak, tanba Na'i Maromak tama envolve an sai nu'udar bebé oan ida iha família ida-ne'e. Maluk sira, Evanjellu be ita foin rona, ita rona kona-ba ema na'in-tolu. Maromak ne'ebé halo an ba ema, Jesus Kristu. I ema na'in-rua, José ho Maria. Ita rona kona-ba ema na'in-rua ne'ebé simu ona responsabilidade atu tau matan ba Maromak oan be halo an ba ema. Liuliu, oinsá sira na'in-rua hatudu sira na'in-rua nia kooperasaun. Servisu hamutuk ho Na'i Maromak ninia anju. Rona Na'i Maromak ninia orientasaun liuhosi Maromak nia anju. No ikus mai obedese, kumpre, halo tuir loloos buat ne'ebé Na'i Maromak hato'o ba sira atu tau matan ba ki'ikoan oan ida-ne'e. I São José iha ne'ebá hatudu nia an nu'udar aman di'ak ida, aman ne'ebé responsavel, aman ne'ebé hadomi tebetebes oan ida-ne'e, hodi preokupa tebetebes, hodi obedese de'it ba Na'i Maromak nia hakarak. Ne'ebé halai hosi Belém ba Ejitu, fila hosi Ejitu ba Nazaré. Ida-ne'e preokupasaun nu'udar aman ida ne'ebé simu Maromak Fillu i obedese ba Maromak nia orientasaun. Ne'e maluk sira, ohin ita rona iha epizódiu evanjéliku ne'e, hato'o katak Na'i Maromak nia anju hanesan belun di'ak ida ho São José, ne'ebé sempre hatene buat ruma, segredu ruma kona-ba ema aat sira ne'ebé hakarak atu oho Jesus Kristu kosok-oan, hodi komunika lalais ba São José, no São José lalais ativu tebes, kolabora, halo tuir buat ne'ebé anju hateten ba nia atu bele salva ki'ikoan. Ne'ebé ita haree iha primeira parte, dehan katak Liurai Herodes iha planu aat atu oho kosok-oan. Tanba Liurai Herodes nu'udar liurai mundu nian, nia la kontente kuandu bebé oan ida foin sai, foin tama iha mundu, maibé ema barak komesa ko'alia ona katak bebé oan ida-ne'e liurai. Tanba ne'e, nia hanoin, labarik ida-ne'e sei ki'ikoan, ema barak komesa laran metin ona iha nia, tau esperansa iha nia. Ne'e sá, se labarik ida-ne'e maka aban-bainrua boot karik, nia sei kontra ha'u, nia sei estraga ha'u, nia sei hadau ha'u-nia podér ukun ninian. Tanba ne'e, nia hanoin aat ba Jesus Kristu, nia hanoin atu buka oho tiha Jesus Kristu. Tanba ne'e maluk sira, anju iha mehi fó hanoin ba São José: Ó hamriik, lori labarik oan ho nia inan halai ba Ejitu. Imi hela iha ne'ebá, hein nafatin to'o tempu ida ne'ebé ha'u fó hatene fila fali katak ema ne'ebé hakarak oho nia kosok-oan ne'e mate ona, hafoin imi bele fila fali mai. Maluk sira, dehan katak hadeer hosi mehi mai, São José nu'udar aman obediente, aman ne'ebé hadomi Jesus Kristu, nia kolabora ho Maromak nia planu, ho Maromak nia orientasaun, nia lori kedas Na'in Feto ho Jesus Kristu, halai husi Belém, fatin ne'ebé maka Jesus Kristu moris, i halai husi Belém ba rai Ejitu. Maluk sira, kuandu ita rona de'it istória, ita hanoin katak halai husi Belém ba Ejitu ne'e rai besik ida karik, buat kmaan ida karik. Maluk sira, Belém ba Ejitu, ita dehan katak nasaun ida ba nasaun seluk. Ohin loron ne'e aviaun iha, ita semo ho aviaun fasil loos. Maibé uluk aviaun la iha. Ema rai Israel, sira iha kuda modelu rua. Ida naran kuda kamelu, kuda boot tebetebes, ida naran kuda burru, kuda ba povu ki'ikoan ninian, ema simples sira-nian. I dehan katak Na'in Feto ho kous ho Meninu Jesus, sira sa'e kuda burru, kuda povu simples ninian, kuda povu baibain ninian. I sira sa'e kuda burru. Na'in Feto, kous Jesus sa'e kuda burru oan ne'e, la'o hosi nasaun ida ba nasaun seluk. Maluk sira, ida-ne'e hatudu katak Na'in Feto ho São José preokupa lakohi Jesus nia mate. Maibé lakohi Jesus nia mate la'ós Na'in Feto ho São José ninia planu, la'ós sira-nia hakarak. Maibé pelo contrário, ne'e Maromak nia planu, ne'e Maromak nia hakarak. Tanba Maromak hakarak nafatin atu Jesus nu'udar Salvadór umanidade tomak ninian, labele mate wainhira nia sei bebé. Tanba ne'e, Maromak kontinua iha dalan atu bele hasee Jesus Kristu hosi liaun boot, liurai Herodes ninia liman, hodi, maske ho maneira simples, ho transporte kuda burru oan ida, maibé São José ho Na'in Feto kontinua hala'o sira-nia sakrifísiu, hala'o sira-nia karidade, sira hala'o viajen naruk boot. Sai hosi Belém ba rai Ejitu. Ne'ebé iha Evanjellu la konta lori fulan hira, ka lori tinan hira, sira ninia viajen hosi Belém ba Ejitu. Maibé dehan katak sira subar iha ne'ebá to'o liurai Herodes mate. Maluk sira, ida-ne'e primeira parte hosi Evanjellu ne'ebé ita rona. Anju fó hatene atu lori kosok-oan ho Na'in Feto sai hosi Belém ba Ejitu. Ida-ne'e primeira parte. Hafoin ba segunda parte, dehan katak kuandu liurai Herodes mate ona, anju liuhosi mehi fó hanoin fila fali ba São José katak liurai mate ona. Ema ne'ebé iha planu aat atu oho Jesus ne'e mate ona. Ne'ebé hamriik kaer fali, lori fila fali kosok-oan ho Na'in Feto hosi Ejitu fila ba Israel. Maluk sira, ne'ebé kontinua São José obedese ba Maromak nia orientasaun, Maromak nia planu, hodi hala'o fali viajen kontinua ho kuda burru oan ne'e, sai hosi Ejitu, fila ba Nazaré. Maluk haree-na'in televizaun GMN no rona-na'in Rádiu Nasionál. Festa Sagrada Família ita halo iha Natál ninia laran. Festa Sagrada Família fó hanoin mai ita buat balu. Ida, família simples Nazaré ninian, José ho Maria. Família ida-ne'e hetan dignidade elevada. Família simples maibé sai família sagrada, família Maromak ninian. Tanba família ida-ne'e ita dehan katak sira forma família, maibé sira-nia abut metin iha Na'i Maromak Santíssima Trindade. Sira nakloke ba Maromak nia prezensa. Sira-nia família, família fiar-na'in, família domin-na'in. Tanba ne'e Maromak fihir família ida-ne'e, hili família ida-ne'e, konfia família ida-ne'e, atu sai família Maromak ninian. Atu hosi família ida-ne'e, mane ida naran José, feto ida naran Maria, Jesus Kristu, Maromak Fillu, bele tama sai bebé oan ida, sira-nia oan ida. Sira-nia liman kous Jesus, Maromak Fillu. Sira-nia família, Jesus, Maromak Fillu hela iha ne'ebá. Sira servisu atu sustenta Maromak kbiit-na'in ne'ebé subar an sai fali bebé kbiit-laek ida, laran metin fali ba sira-nia domin, sira-nia karidade, sira-nia sakrifísiu. Família ida-ne'e hakarak tau sira-nia krús hamutuk ho Maromak ninia planu. Tanba ne'e família ida-ne'e sai família sagrada. Ida-ne'e buat primeiru. Buat segundu, kuandu Jesus Kristu sai ema, tama iha família Nazaré, atu konvida família hotu-hotu katak ita hotu nakloke an ba Maromak ninia prezensa iha ita-nia família. Simu Jesus iha ita-nia família. Simu Maromak nia prezensa iha ita-nia família. Nakloke ba grasa tomak Maromak ninian, atu ita-nia família labele sai família mundu ninian de'it. Labele sai família ema nian de'it. Família ema nian mak ida ne'ebé ohin loron akontese. Mane hakarak de'it moris ho feto, feto hakarak moris de'it ho mane. Maibé sira la preokupa atu moris iha Maromak nia grasa. Sira la preokupa atu simu lalais sakramentu matrimóniu. Lakohi simu bensaun lalais. Sira iha oan ona, maibé sira baibain hela de'it. Sira haksolok ba malu, maibé ita dehan katak isin ho isin iha mundu de'it. La preokupa ho Maromak ninia bensaun. Lakohi atu entrega família ida-ne'e ba Maromak ninia futar liman. Lakohi atu Maromak bele intervein iha família ida-ne'e ninia moris. Lakohi Maromak orienta ninia família. Iha Natál mai ita hanoin. Família barak ne'ebé seidauk kolabora ho Maromak nia grasa, seidauk hakat ba dalan grasa Na'i Maromak ninian. Ida-ne'e ita-nia reflesaun, mai ita hadi'a ita-nia família mós. Ba família hotu-hotu, mai ita hanoin fila fali. Família hotu-hotu, ita hanoin fila fali ba katak mane bele sai aman di'ak ida, katuas-oan di'ak ida, maibé hanoin ba. Moris ne'e mai husi Maromak. Bele sai mane di'ak ida, maibé Maromak mak fó moris ida-ne'e. I bele hola feto ida di'ak la halimar, maibé keta haluha mós, feto ida-ne'e Maromak mak fó. Feto ho mane, vida ne'e Maromak ninian. Moris ne'e Maromak mak fó. Tanba ne'e konsiente ba. Liga nafatin ita-nia vida ho Na'i Maromak. Segundu, fó hanoin mai ita katak, kuandu mane ida hola ona feto ida, moris hamutuk ho feto ida, sira na'in-rua iha oan. Maibé hanoin fila fali ba. Oan ne'e prezente Maromak nian ne'ebé Maromak fó ba família ida. Tanba ne'e, oan ida-ne'e nia prezensa, ne'e prezente Maromak nian ne'ebé presiza agradese ba Na'i Maromak. Tanba ne'e simu tiha oan ida-ne'e iha família, hanoin ba katak oan ida-ne'e sinál prezensa Na'i Maromak ninian iha família, oinsá maka família bele hatene agradese ba Na'i Maromak ho prezensa kosok-oan ida ka oan ida iha família, atu ikus mai família ida-ne'e hanoin katak família nia hun, aman, inan ho oan, liga ho Maromak Santíssima Trindade ne'ebé família ida, i mai moris iha mundu, liuhosi Jesus Kristu, forma família sagrada Nazaré, harii hela igreja, atu ita hotu-hotu haka'as an ba, hatene katak moris ne'e hun liga ho Maromak Santísima Trindade. Tanba ne'e, parabéns ba família sira. Família sira ne'ebé forma ona família, i nakloke ba Maromak ninia prezensa, atu haraik grasa no bensaun ba família, i luta nafatin to'o agora, mantein imi-nia domin ba malu. Simu ona sakramentu kaben, hadomi malu, responsabiliza malu, hanesan São José, tanba ita-nia ligasaun ho Na'i Maromak. Para dala ida tan parabéns ba família sira, sai família di'ak, tuir família sagrada Nazaré.